الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъер Аллагь субхӀанагьу ва тагӀала нилъергун дандчӀвай, жамагӀаталъулгун дандчӀвайги гьабизе, цинги жамагӀаталъул суал бугони, суалги борхизе, цинги бугеб-гьечӀеб жо къваригӀараб данде базе бугони, дандеги базе букӀинлъи, гьав район имам вачӀуна нилъехъе, цинги асул гьадин щибаб росулъ гьадин щвелеб къагӀида буго асул. Цинги Аллагь субхӀанагьу ва тагӀала гьанже нилъеца гьасие рагӀи кьелаха, кӀалъазе букӀине, цинги суалал ратаниги, цинги абда росулъ хисизабизе бокьараб жо бугониги, дибирасдасан гӀарз бугониги, бокьараб жо бокьани тӀатун, бокьани балъго гьасда абизе бегьула гьанжеца. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أسعد المخلوقات محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял бусурбаби, диналъул вацал! Аллагьас нужеда баракат лъеги, балагьалдаса цӀунаги, халарал лъикӀал рагӀаги, рагӀарабго бихьараб хӀехьезе сабру кьеги. Аллагьас нужер хӀежалде аразул хӀежги къабуллъун, нухги бутӀун рукъалде тӀадруссинареги. ТӀаде-тӀаде соналъ хӀежалде инчӀезе ине бокьаразе Аллагьас хӀежги насиб гьабеги, Аллагьас ахӀунги ратеги. Гьаб нилъ жанир ругел замана къоял гьал руго лъагӀалида жаниб бищун хириял къоязул цоял руго гьал. АсхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум, бищунго тӀадчӀей гьабулеб лъабго 10 къо букӀун буго. ЛъагӀалида жаниб бищун тӀадчӀей гьабулеб гӀибадаталъе, диналъе, цинги Аллагьасде руссиналъе бищун тӀадчӀей гьабулеб лъабго 10 къо букӀун буго. Цо 10 къо гьаб ЗулхӀиджа моцӀалъул нилъ жанир ругеб, цо 10 къо гьаб лъагӀалил ахирлъидалха гьаб. Бусурбабазул лъагӀалил ахир буго гьаб. Цо 10 къо лъагӀалил авал, халда хадусеб МухӀаррам моцӀалъул авалаб 10 къо, лъабабилеб 10 къо Рамазаналъул ахирисеб 10 къоги. Гьеб лъабабго 10 къо букӀанила дов асхӀабзабазул бищун, цинги дугӀаялда, гӀибадат-диналда, Аллагьасде руссиналда доз тӀадчӀей гьабулеб къоял. Ай, гьанже хьиндалазул букӀунаха, гьаб пихъ барщулел заманаялъ лъагӀалил доход, цинги гьаб сезоналъ гьабула досха. ЛъагӀалил жо нахъе лъола гьаб сезоналъ. Гьагъадинан лъагӀалил гӀураб жо жодоца нахъе лъолеб гьаб лъабабго 10 къо букӀун буго асхӀабзабазул. Гьединаб заманги бугелъул, цо дагьаб тавбуялде руссун, тӀаса лъугьун, Аллагьасда гьарун, дугӀа гьабун рукӀине рекъараб буго. Цинги гьединго диналда жаниб цо жоялъул авал, цо жоялъул ахир кутакалда хал гьабула, значение бугеб, кӀвар бугеб жо буго. «إنما الأعمال بخواتيمها، بأواخرها», абун хӀадисалда буго гьоркьоса. ГӀамалалъул хал гьабула нияталъухъ балагьун, гӀамалалъул хал гьабула ахиралъухъ балагьун. Дуца цебесан гӀамал квешаб букӀаниги, ахиралда лъикӀлъанани, ахиралда лъикӀаб букӀиналъ цебесеб квешаб гӀамал тӀаса лъугьун толебха. Гъодин къагӀида букӀуна диналъулха. Гьелъ абула диналъ, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугониги жиндир тӀоцебесеб калима Аллагь абун, ахирисеб калимаги Аллагь абун, гьев чи алжаналде уна. Лъимер гьабураб мехалъ, нилъеца баба абилелде, дада абилелде рекъараб букӀуна лъимералда Аллагь абизе малъизе. ТӀоцебесеб рагӀи лъимералъ Аллагь абунани, рухӀ бахъиялда гьоркьоб ла илагьа иллаллагьалъулги Аллагь гьечӀха ахиралда. Ахирисеб калимаги Аллагь абунани, Гьеб кӀиябго Аллагьалда гьоркьобе ккараб жо Аллагьас чурулеб буго, тӀаса лъун толеб буго. Цинги гьединлъидал Аллагьас гьаб араб лъагӀелги нилъее мунагь чурараб, Аллагь тӀаса лъугьараб араблъун батаги, бачӀунеб лъагӀелги нилъее баракат бугеб, Аллагь разияб гӀамалалда хьвадулеллъун букӀайги. Гьанже гьелъ лъагӀалил гӀумруялъул авал-ахир, лъагӀалил авал-ахир, моцӀрол авал-ахир, анкьил авал-ахир, сордоялъул авал-ахир, къоялъул авал-ахир, сапаралъ рахъунел ругони, сапаралъул авал, сапаралъул ахир. Сапаралде унеб мехалъ кӀиго ракагӀат базе бихьизабун буго гьечӀи. Сапаралъ руссараб мехалъги кӀиго ракагӀат базе бихьизабун буго. Гъоб лъикӀаб гӀамалалда, Аллагь разияб гӀамалалда тӀобитӀизе бихьизабула. Гьедин тӀобитӀизе Аллагьас хъван батайиха. Гьанже нилъ жаниб бугеб замана, ахирзамана бугелъулха. Ахирзаманали абулеб жо, дуниял хвезе заман гӀагарлъараб мехха. Цинги киналги гӀаламатаги загьирлъарал, чӀахӀиял гӀаламатал хутӀараб, Магьди вахъин, Дажжал вахъин, бакъ-моцӀ свери, цинги суралъе пуй, чӀахӀиял гӀаламатал хутӀараб, цинги тӀахьазда рехсаращинал гӀисинал гӀаламатазул почти цо течӀогойин абуниги, цинги загьирлъараб ахирзамана буго нилъ жаниб ругеб заманаха. Гьелъул магӀна ккола, доб нилъ цодаб кантӀизе, ургъизе хутӀарабниги замана тавбуялда, Аллагь рази гӀамалалда тӀобитӀизе букӀине абулеб жо ккола ахирзамана букӀиналда нилъ кантӀизариялъул магӀна. Цинги гьединлъидал цодаб Аллагьасде руссине лъикӀаб буха нилъее. Аллагьас чурулареб мунагь толеб гьечӀо, Аллагь тӀаса лъугьунареб жоги букӀунеб гьечӀо. ГӀадамазда гьоркьосеб жо дов тӀаса лъугьинчӀого, Аллагь тӀаса лъугьунеб гьечӀо. Аллагьасда гьоркьосеб жо цинги Аллагь тӀаса лъугьунев вуго. ГӀадан гӀадинав слабый чи Аллагь вукӀинищха тӀаса лъугьунарев? Гьанже тӀахьазда хъвалеб буго, Аллагь гурхӀулеб гӀамалги жинца гьабичӀого, Аллагь гурхӀиларищин абун квеш-квеш хьвадизеги хӀарамаб бугила чиясе. Аллагь кӀвараб куцалъ Аллагьас абухъе хьвадизеги лъугьун, мунагь ккечӀого чи вукӀунарелъул, ккараб мунагьалдаса ракӀи бухӀун тавбуги гьабун, гьеб мехалъги жинца гӀемераб квешаб гӀамалги гьарунин, гьанже Аллагь гьесул тӀаса лъугьин жиндие букӀунарин абун, Аллагьасул рахӀматалдаса хьул къотӀун вукӀин, гьебги хӀарамаб бугила. Щибха хӀарам гьечӀеб суннатаб бугеб? Суннатаб бугила хӀинкъиги мухьулги хьолбохъ чӀезабун, хьваде тӀагӀаталъе, воре цӀакъ бахъе. Ай, 50% Аллагьасде хьул, 50% Аллагьасдаса хӀинкъи. КӀиябго бащад гьабизе гьеб бугила суннат. Дир мунагьал Аллагьасе расги гурел жал руго, Аллагь гурхӀулев вуго, дир гӀибадат диналде хӀажатав чи гуро, Аллагь тӀаса лъугьинарищ абураб Аллагьасул гурхӀелалде хьулги, цо лъикӀав, сахаватав хан вугонани, дов ханас тӀаса лъугьиналде кин нилъер хьул лъолеб? Гьединаб хьулги, гьединго цо гучав, гӀазаб кьолев, къуватги бугев, бажариги бугев, ццинги бахъунев, рецӀелги босулев, гӀадлу къвакӀарав хан вугонани, дос гӀакъуба гьабилилан кин нилъ хӀинкъулел, гьагъадин Аллагьасдаса хӀинкъиги. Гьаб кӀиябго 50 на 50 процентов цадахъ букӀине суннатаб бугила. ХӀинкъи цӀикӀкӀанани, хьул дагьлъанани, Аллагьасул рахӀматалдаса хьулги къотӀун, цинги рахӀматалдаса махӀрумго хутӀула нилъ. ЛъикӀаб гӀамалги гьабуларо, квешабги толаро гъос, хьул къотӀула гъос. Гьанже хьул цӀикӀкӀанани, хӀинкъи дагьлъанани, гьеб мехалъги квешги хьвадулаго, Аллагь гурхӀулел лъолел, тӀаса лъугьунел лъолел абун, квешаб гӀамал гьарулев вукӀуна гъов тавба босинчӀого. Амма хвалда гьоркьо, рухӀ бахъиялда аскӀоб хвалил босида вугев чиясе Аллагьасдасан хӀинкъи почти лъугӀун букӀине бихьизабула. Хьул букӀине ккола цӀикӀкӀун. 50 на 50 букӀине бегьуларо. Щай Аллагьас абулеб буго: «أنا عند ظن عبدي بي». Кинав чи дун ватилинан ккананиги дир лагъасда, гьединав ватизе вуго дун. РухӀ бахъиялда гьоркьов гурхӀулев ватилин кканани, гурхӀулев ватизе вуго. ГӀакъуба кьолев ватизе кканани, гьединав ватизе вуго. Кинав ватилин, гьединав ватизе вуго. Элъ доба гьоркьоб хьул цӀакълъизе рекъолаха. Гьанчи кинабниги мажаб диналдасан бугеб мурадха, нилъ рижиялдасан, аварагзаби ритӀиялдасан, нилъеда тӀад как-кӀал лъеялдасан мурадха, гьанже Аллагь сундениги хӀажатаб гьечӀелъул гьаб гӀаламалъ ракьалда тӀад вугевщинав чи Аллагьасе капурлъаниги, цо чияс как бачӀониги, киналго капурханиги, Аллагьасул тӀадегӀанлъиялъе кколеб мукъсанлъи гьечӀо, ками гьечӀо, Аллагьасе кколеб зарал гьечӀо. Гьаб ракьалда вугевщинав чи Аллагьасе мутӀигӀлъанани, лъицани мунагьги гьабичӀо Аллагьас абухъе хьвадананиги, Аллагьасе гьелъул кколеб хайирги гьечӀо. Аллагьасул ханлъиялъул, тӀадегӀанлъиялъул цӀикӀкӀине, тӀаде цӀикӀкӀине хутӀараб жоги гьечӀо. Аллагь вуго жив сундениги хӀажалъуларев, кинабго жо жинде хӀажатав. Гъоб буго нилъее кколеб, заралги хайирги нилъее кколеб буго гъоб, Аллагьас малъухъе хьвадунгутӀиялъулги хьвадиялъулги. Цинги гьединлъидал гьаб дуниялалда вугевщинав чияс цо чи кӀодо гьавунани, тӀадегӀанлъи, ханлъи кьуна гъолъи, рецц-бакъ гьабуна гъолъи, кӀодо гьавуна, хъулухъалда тана. Гьеле гьеб гӀадамаз гъосие гьабураб кӀодолъи, гъосие расги гуреб жо буго, цохӀо гьитӀинаб Аллагьасухъе малъухъ, Аллагьас малъараб цо гьитӀинаб жо гьабиялда данде ккун. Аллагьасе мутӀигӀлъиялъул, Аллагьас малъухъе хьвадиялъул цо гьитӀинаб жоялда данде ккун, гьебгощинаб халкъалъул рецц-бакъги, кӀодолъиги, ханлъиги, гьез гьабураб хӀурматги, гьеб жо расги гуреб жо бугила. Гьединго цадахъ гьаб халкъалъ гьав чи инжит гьавуна, какана, гӀодовегӀан гьавуна. Гьебги расги гуреб жо бугила, Аллагьас гьабуге абураб жоги гьабун, Аллагьасул цо гьитӀинаб гӀайиб щвеялда данде ккун. Гьеб гӀайиб расги гуреб жо бугила. Гьелъ гьаб ракьалда тӀад нилъ Аллагьасул лагъзаллъун хьваданани, вукӀине кколеб лагълъи Аллагьасе гьабун, Аллагьасе хӀелун, Аллагьасул лагъзаллъун гӀодорегӀан рихьун, «ولا تمش في الأرض مرحا». Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, мунила ракьалда чӀухӀун, кьуркьуриялда хьвадугейила мун, эхеде мегӀерги битӀун. Цинги доб ракьалда жанив вукӀине чи вугила мун. Мун гьениб тӀад гьедигӀан цӀакъ хьвадугила мун, элда жанив вукӀин чи вугила мун. Цинги гьединлъидал цо гьадинаб правило буго, золотое правило абизе бегьула гъолдаха. Аллагьас абулеб буго, щив чи вугониги, жиндир гӀайибалдасаги хӀинкъичӀого, гӀадамазул гӀайибалдасаги хӀинкъун, жинца цо жо гьабун яги тун, гьев чиясде жиндирги гӀайиб щолила, асул гӀайибалъухъ хӀинкъичӀолъидал гъос гъоб гьабун буго. Гъов гӀадамазул гӀайиб щвейилан хӀинкъун гурищ гъос гъоб гьабун буго, Аллагьасул гӀайибалъухъ хӀинкъичӀого. Гӏадамалги жинца гъосде гӀайиб щвезе тӀамулила. Жиндихъ лъидалила гъол гӀадамазул, нужер ракӀал жиндихъ лъидалила ругел? بين أصبعي الرحمن. Аллагьасул къудрат хӀалкӀолъи абурабги, ирадат бокьи абурабги, кӀиябго сифаталда гьоркьор руго нилъер ракӀал. Бокьани нилъер ракӀал гьадин сверизарула Аллагьас, бокьани гьадин сверизарула. Нужер ракӀал жиндихъ лъидайила ругел, жинца гъол гӀадамазул ракӀал, гӀадамал нуж какизе тӀамулел, нуж гӀайиб щвелила хӀинкъун рукӀарал гӀадамал нужеда гӀайиб щвезе тӀамулел жинца. Жиндиргоги гӀайиб щвелила жиндир нужеда. Жиндир гӀайибалъеги хӀинкъичӀого, гӀадамазул гӀайибалъеги хӀинкъун нужеца цо жо гьабунани. Амма илаха, гъолъул гӀаксалда, жиндир гӀайиб щвейиланги хӀинкъун, гӀадамазул гӀайибалъухъги балагьичӀого, гъолдасаги хӀинкъичӀого нужеца цо жо гьабунани яги танани, жиндирги гӀайиб щоларила нужеде, жинда аскӀоги нуж реццараллъун, кӀодо гьарураллъун рукӀунила, дол гӀадамалги жинца гӀайиб щвезе гьукъулила нужеде. Добго хӀалалъ дозул ракӀал сверизарулев чи жив лъидалила. Гьединлъидал гӀакълу бугев чиясе рекъоларо Аллагьасул гӀайибалдаса гурони гӀадамазул гӀайибалдаса хӀинкъизе. Цинги хадубги, Аллагьас гьаб дин мутӀигӀлъиялда тӀад гӀуцӀун буго. Цоцазе мутӀигӀлъиялда тӀад. Щивав чияс жиндие бокьухъе гьабун бегьулеб гьечӀо. Церехъабазда нахъвилълъун, мутӀигӀлъизе бихьизарулев чияс мутӀигӀлъи гьавизе кколеб буго. الخوف مما خوفه الله خوف من الله. Аллагьас хӀинкъа абураб жоялдаса хӀинкъи, жо Аллагьасдаса хӀинкъи кколеб буго. Аллагьас рази гьари абурал чагӀи рази гьари, жо Аллагь рази гьави кколеб буго. Аллагьас мутӀигӀлъи абурал чагӀазе мутӀигӀлъи, жо Аллагьасе мутӀигӀлъи кколеб буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «رضا الله في رضا عمر». Гьав ГӀумар асхӀаб разилъи, Аллагь разилъи буго. Гьав ГӀумар асхӀабасул ццин бахъин, Аллагьасул ццин бахъин буго. Жиндирин ццин абулечӀо аварагас. Жиндир тем более букӀинарищха? ГӀумар асхӀабасул ццин бахъин. ГӀумар асхӀаб разилъи. Цинги гьединго лъималазда абулеб буго, гьанже нилъер гьаниб жаниб киналго чагӀи, лъималги руго, эбел-эменги руго. Эбел-инсуе лъималги руго, лъималазе эбел-эменги гьечӀищха? Лъималазда абулеб буго, нуж мутӀигӀлъе эбел-инсуе. Нужеца рази гьаре гьагъал эбел-эмен. Гьагъазе мутӀигӀлъиялда жаниб буго нужер дие мутӀигӀлъи, дол рази гьариялда жаниб буго нужер дун разилъи. Дозул ццин бахъинабиялда жаниб буго дир ццин бахъин. Нуж жинал инсазул гӀадинаб гӀибадат гьабулел чагӀи рукӀаниги, къаси сардал рогьун, Аллагьасе гьардон, какал ран, Къуръан цӀалун гӀибадат гьабулел, къад кӀалал ккун гӀибадат гьабулел нуж рукӀаниги, эбел-эмен разиялъул нуж гьечӀонани, нужер гӀибадаталъул ноль. Дун нужер гӀибадаталъ рази гьечӀо. Дие мутӀигӀлъи дица нужер къабул гьабизе гьечӀо. Дир разилъи нужее букӀине гьечӀо, абулеб буго Аллагьас нилъеда. Гьединго чӀужуялда абулеб буго Аллагьас, гьагъабго хӀалалъ, жинал инсазул гӀадинаб гӀибадат гьабулел, кигӀан кутакалда гӀибадат дин бугей гӀадан мун йикӀаниги, рос разилъичӀого дун дуаса разилъизе гьечӀо. Росасе мутӀигӀлъичӀого дие мутӀигӀлъи дица дур къабул гьабизе гьечӀо. Дие балеб какги, дие кколеб кӀалги, дие бугеб дур мутӀигӀлъи дица дур принимать гьабуларо, росасе мутӀигӀлъи дур гьечӀона. Конечно, в рамки шаригӀата. Росас чи чӀвазе йитӀаниги, цинги хъахӀбалъи гьабизе йитӀаниги, мун гьадин модаялда ретӀан къаникӀа гьани, гьани гӀадан, цоги-цогида ясал гӀадин абун тӀамунаниги, доб шаргӀалъул рамкалъул къватӀехун бахъараб жоялъулъ, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Нилъ рижарав Халикъ Аллагьасе гӀасилъи, данде вахъин кколеб бакӀалда, Халикъас вижарав махлукъ лагъасе мутӀигӀлъизе бегьуларо кигӀан кутакав чи гьав ватаниги. В рамки шаригӀата. Гьанже лъималазда эбел-инсуеги мутӀигӀлъи абун, чӀужуялда росасеги мутӀигӀлъи абун, хутӀарал чагӀазда нуж бергьараб тӀад къурав гъоркьа вукӀайин абунищха тара Аллагьас нилъ? Тун гьечӀо. Кинавниги чиясе мутӀигӀлъизе бакӀ бихьизабун буго. Масала, школалда директорги вукӀуна, бищун тӀадегӀанав хӀаким, гъосда цере учительзаби, уборщицал, хӀалтӀухъабиги рукӀуна. Гьадал хӀалтӀухъабазда гьав директорасде мутӀигӀлъизе тӀадаб буго. Сундукъ по линии работы. Дос малъулеб хӀалтӀиялъулъ, доз гьабизе кколеб жоялъулъха. Гьагъадинго бокьараб организациялъул бетӀерасе дол чагӀи мутӀигӀлъизе ккола. Бегавуласе росдал жамагӀат мутӀигӀлъизе ккола. Цинги дица абулеб гьечӀо, цинги жиндир мина базе кумекалъе рахъа, жиндир хӀалтӀи гьабизе рачӀа абуни рачӀин кколел абулеб жо гуро мутӀигӀлъиялъул магӀна. По линии работы-ха. Гъос гьабизе кколел, нилъеда малъизе кколел жалазулъха. Масала, мегъ къан буго, магъилъе боцӀи биччаге. Бугищ гьеб жо бегавуласул хӀалтӀи? Буго, кколищ мутӀигӀлъизе? Ккола. Мусор балеб бакӀал рихьизарунго дица ящикалги лъун, гьадаб бакӀалде гурони мусор баге. Кколищ мутӀигӀлъизе? Ккола. ЖамагӀат, нух къачӀалеб буго, кумек къваригӀун буго, рахъа кумекалъе. Кколищ рахъин? Ккола. Гьединго диналъулъ диналъул цевехъанасе мутӀигӀлъизе тӀадаб буго. Росдал имам, районный имам, республикалъул муфтий, диналъул цевехъанасе диналъулъги мутӀигӀлъизе тӀадаб буго. Цинги гьагъа мутӀигӀлъи нилъее гьечӀонани, гьагъав росасе мутӀигӀлъичӀеб мехалъ чӀужуялъул гӀибадаталъул пайда бахъичӀеб гӀадин, эбел-инсуе мутӀигӀлъичӀеб мехалъ лъималазул гӀибадаталъул пайда бахъичӀеб гӀадин, цевехъанасе мутӀигӀлъичӀеб мехалъ нилъерги гӀибадат диналъул пайда бахъулеб гьечӀо. Гьелъ тӀаде чи бокьухъе ккезе бегьула, дибирлъун, бегавуллъун, директорлъун, начальниклъун, тӀаде чи бокьухъе ккезе бегьула. Ккола, жакъа къоялъ. Кин кколеб? Ккола, халкъалъ вищун, вокьун цеве лъола чи, гьединги ккезе бегьула. Халкъалда риххун, вокьичӀого вагъун бергьунги ккезе бегьула чи. ГӀарац кьун гъол ричун росунги ккезе бегьула чи. Гуккун гъол махсароде рекъун ккезе бегьула чи. Нилъеда гьикъичӀого вачун тӀасан тӀамун ккезе бегьула чи. Цинги кинисан ккарав ватаниги, гьадав тӀаде ккарав чиясе мутӀигӀлъизе ккола. Гьеб жо шаргӀалъул тӀалаб. Гьелда жаниб маслахӀатги буго. Аллагьас тола бегавул, дибир, имам, глава, президент, уборщица, бокьарав чи. Аллагьас тола хъулухъалда. Аллагьас вахъула хъулухъалдаса. Сабабал гӀадамаз рекъезе. Аллагьас сабабал рекъезарула, Аллагьас гьабулеб жо буго. ГӀадамаз сабаб, цо бокьараб жо сабаблъун ккаха. Аллагьасул иш буго. Аллагьас дов чи доб бакӀалда толеб мехалъ, досие дол гӀадамазул тӀабигӀат гӀамалалда рекъараб доб хӀалтӀи гьабизе квербакъи кьола. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من طلب شيئا وكل إليه، ومن طلب إلى شيء وفق له». Щив чи вугониги жинца цо хъулухъ-иш тӀалаб гьабун, Аллагьас гьеб иш гьабизе гьесде жинтӀего тӀамун тола. Квербакъи цадахъ букӀунаро Аллагьасул гьесие. Щив чи вугониги, жив доб хъулухъалъ тӀалаб гьабун, ай, абулеб буго, ГӀабдулла, мун нижее вакьинаги вакьина вас, ниж дуасан разиги руго, нижее дибирлъи гьабе вас дуца. Вас абулеб, дие бокьун гьечӀо вас, цин те вас, мун гуро вас, дуе бокьун гьечӀониги, нижее бокьун буго, гьабе. Гьале хъулухъалъ тӀалаб гьабунав чи. Щив чи вугониги жив тӀалаб гьабун хъулухъалъ, вуффикъа лагьу, Аллагьасул квербакъи гьесда цадахъ букӀун. Амма жинца хъулухъ тӀалаб гьабун ватаниги, жив хъулухъалъ тӀалаб гьабун ватаниги, тӀаде ккарас нахъе досие мутӀигӀлъизе ккола. Гьединго, диналъул вацал, гьаб диналдасан мурад буго, аварагзаби ритӀиялдасан кинаб жо гьаб жоялдасан мурад бугин абулеб буго кӀиго жо, кӀиябго адаб. Цо адаб нилъеца Аллагьасул гьабизе кколеб буго, ал-адабу магӀаллагь. КӀиабилеб адаб Аллагьас бижарабщинаб жоялъул гьабизе кколеб адаб. Ал-адабу магӀа халкъиллагь, Аллагьасул халкъалъул адаб. Гьаб кӀиябго адаб гьаби буго Аллагьасе нилъедасан къваригӀараб жо. Нилъеда как бай абиялдасан, кӀал ккве абиялдасан, хӀеж гьаби абиялдасан, Къуръан цӀали, зикру гьаби, тӀарикъат хӀалтӀи, шаригӀат хӀалтӀи, гьеб жоялдасан нилъедасан Аллагьасе къваригӀараб жо буго щиб? Нилъеца гьагъаб кӀиябго адаб цӀуни. Аллагьасулги, Аллагьас бижарабщинаб жоялъулги адаб цӀуни. БукӀа гъоб рухӀ бугеб жо, букӀа гъоб рухӀ гьечӀеб жо. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Инналлагьа катабал ихсана гӀала кулли шай». Аллагьас адаб парз гьабун тӀаде къотӀана кинабниги жоялда тӀаде. Ихсан гьаб жо кколха адабха. МухӀканго, рагӀа-ракьанде щун, берцинго, диналъул букӀа, дуниялалъул букӀа, хӀалтӀи гьабиялда абула ихсанилан. Гьеб жо буго тӀарикъатилан абулеб жо. Гьеб адаб тӀаде къотӀана кинабниги жоялда тӀаде парз гьабуна. Гьанже кинаб жоялда абураб мехалъ, нилъер ракӀалде ккезе бегьула, ва кинаб жоялда гъорлъе. ГӀасилъиги уна гьелда гъорлъе, гӀибадатги уна гьелда гъорлъе, лъикӀлъиги уна гьелда гъорлъе, квешлъиги уна гьелда гъорлъе. Гьеб квешлъи, лъикӀлъиялда гъорлъе тӀадени къотӀанаха адаб. Квешлъиялда гъорлъе гъодигищха адаб къотӀара, тӀад лъураб абунани? ГӀала кулли шай. Кинабниги жоялда тӀаде къотӀа. Гъоб ун букӀине аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гъолда хадуцун абулеб буго: «Фаиза къаталтум фаахсинул къитла, ва иза забахӀтум фаахсину зибхӀа». Къатла, къатла. Нужеца цо жо чӀвазе ккун чӀвалеб бугониги, чӀвалеб жоги нужеца адабалда чӀвай. Масала, гӀундул къотӀун, берал рахъун, бухӀун, чӀурхӀун, кьвагьизавун, инжит гьабичӀого, чӀвалеб жоги, хехго рухӀ бахъулеб къагӀидалъ адабалда чӀвай, чӀвазе ккараб жоха. Ва иза забахӀтум, нужеца цо жо хъолеб бугонани, гӀиялъа жо, хӀайван хъолеб бугонани, хъолеб жоги нужеца берцинго адабалда хъве. Берцинго баче гъобе, берцинго гӀодор тӀаме, берцинго нус рекӀинабе лъикӀго, къибаялде буссинабе, бисмиллаги хъве, цинги цинкӀицӀул лъутлъан къотӀулеб хӀалалъги гьабе, цояб бох, лъабго бох бухье, цояб биччан те, туркӀизе. Холеб мехалъ. Холеб мехалъ адамалъун буго. Доб бакълъухъ, рахӀимагьуллагь, ГӀабдулгъафур МухӀаммадица доб диналъул хӀалтӀи гьабулеб мехалъ, гӀадамазда гьекъоге, хъалиянцӀаге абулеб мехалъ, дос гьадин гьекъоге, хъалиянцӀа гьадин абулароан. Дос абулаан, щибаб жоялъул адаб букӀунел. квешлъиялъулги букӀунила адаб. Цинги дол хъалиян цӀалев чиясда, досда гьанцӀахъ долъул зарал лъаларила. Гьекъолев чиясда гьанцӀахъ долъул зарал лъаларила. Досие бугеб долъул питнаги, заралги лъаларила. Гьанже дов, дос доб нафс бергьун, шайтӀан бергьун, гьадин гогьлъиялъ, гӀолохъанлъиялъ гьадин гьабулеб букӀунеб. Нужецайила гъоб гьабулеб квешлъи бахчейила. Гьабун гуро толей гьечӀелъулила нужеда, кӀолей гьечӀелъулила гъоб тезе, кӀвезегӀан. Ва дун Аллагьасда хӀинкъуларев, дибирасда хӀинкъизе кколев, дун абун гӀадамазда хӀинкъизе кколев, рагьун гьабичӀого, бахчейила. Гьеб бугила квешлъиялъул адаб. Щайила, бихьун гьабураб квешлъи кӀиго нухалъ мунагь цӀикӀкӀараб бугила бахчун гьабуралдаса. Гъоб квешлъи гӀадамазде бахунеб бугелъулха. Цинги гьединлъидал адаб кутакалда значение кӀудияб жо буго. Цинги гьеб Аллагьасулги халкъалъулги адаб гьаби буго диналдаса мурад. Аллагьасул адаб кин гьабулеб абунани, «Ан таъбудаллагьа кааннака тарагь», дуца Аллагьасе лагълъи гьаби, дуда Аллагь вихьулев вугев гӀадин. Дуда дов вихьичӀониги, досда мун вихьулелъидалха. Ай, гьаниб мажгиталъув гуриги вукӀунлъул Аллагь дов къотӀи щвараб мехалъги, Россиялдаги вукӀуна, армиялдаги вукӀуна, цӀалулеб бакӀалда вукӀуна, хъулухъ, кисаки Аллагьасда бихьулелъулха. Гьанже гъоб тӀаде видеокамера чӀвезабурав чи гӀадинха, под наблюдением, Аллагьасул наблюдениялда гъоркь вугев гӀадин, чувствовать гьабун, чияс гӀумру тӀами. Гьеб кколеб буго Аллагьасул адаб цӀунилан абулеб жо. Ягъни, гьаб жо дица абизе бегьилищ, гьабизе бегьилищ, гьаб жо Аллагьасул диналда бегьуладай, дие гьалъухъ киридай буго, гӀакъубадай буго, гьаб жоялъун Аллагь дидасан разилъиладай, ццин бахъиладай, ургъун, гьаб жо гьагъадин гьаби гьабулеб жо. Гьаб кколеб буго Аллагьасул адаб цӀунилан абулеб жо. Аллагьасул халкъалъул адаб цӀунилан абулеб жо кколеб буго, «Ан туътия илайгьим ма тухӀиббу ан юъту илайка». Дуего гъоз гьабизе бокьулеб гӀадина жо гурого, дуца гъозие гьабунгутӀи. Дуца цо жо гьабилалде, абилалде пикри гьаби, гьаб жо дида аскӀоб гьабунани, дида абунани, бокьилаанда дие абун, гьагъадин ургъун хӀалтӀи гӀадамалго. Гьеб буго Аллагьасул халкъалъул адаб цӀунилан абулеб жо. Гьанже гьеб жо буго шаригӀат. ШаригӀаталда жаниб бацӀцӀадаб тӀарикъат, тӀарикъаталдаса мурад буго кӀиго жо. ШаригӀаталдаса мурад кӀиго жо бицана гурищха? ТӀарикъаталдаса мурад буго кӀиго жо. Каффул аза гӀанил халкъ ва тахӀаммулул аза гӀанхум. Жиндасан гӀадамазде щибниги зарал бахунгутӀи. КӀалалъ мацӀ гьабиларо, гьереси бицинаро, гъибат гьабун какиларо, бугьтан лъиларо. Цинги квералъ кьабиларо, бикъиларо, хӀалица кквеларо, зулму-хӀал гьабиларо, честь хвезабиларо гъосул. Щибниги рахъалъан жиндасан лъиениги зарал бахунгутӀи. Ал-муслиму, бусурманчи щив чи гьикъа аварагас: «Ман салимал муслимуна мин лисани ва ядихи». Гьев чи ккола жиндир квералдасан яги мацӀалдасан зарал бахунарев чи. Основной нилъеца гӀадамазе зарал гьабулеб жо кӀалги кверги лъидалха бугеб. Жиндасан гӀадамазе зарал бахунгутӀи. Цо кӀиабизеб, ва тахӀаммулул аза гӀанхум, жинде гӀадамазул бахараб зарал хӀехьей. Жинда абураб, жинда аскӀоб гьабураб хӀехьей, тӀаса лъугьин, уступкаялде ин, маслихӀаталде бачин. Гьеле гьеб кӀияб жо буго тӀарикъаталдасан бугеб мурад. Ай, тӀарикъаталде лъугьун ва тӀарикъат хӀалтӀараб мехалъ, гъолъ гьав чиясул гьавизе ккола, щибниги зарал жиндасан гӀадамаздеги бахунарев, щиб зарал жиндие гӀадамаздасан ккани гьаб жоги хӀехьолев чи. Нилъеца гъоб хӀехьей цо бихьинчилъи гьечӀолъиялде бачуна гъовха, гъодин гьечӀо гъов. бищун кутакав бихьинчи бахӀарчи вуго, цинги жиндир нафсалъе бокьараб бакӀалде нафс биччачӀого чӀезабизе кӀолев чи. Нафс. Бищун кӀудияв тушман щив нилъер? ШайтӀан гуро. ШайтӀанасе кӀудияб буго нилъер тушман, нилъго нилъего. Нилъер нафс лъалеб жо. Нилъеда жаниб бугеб щиб, эгоищ аб щиб рос. Нафс. Я лъалеб жо жаниб бугеб. Гъоб буго нилъер бищун кӀудияб тушман. Цинги гьелъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ليس عدوك», дур тушман кколаро, дуда живги дандчӀвалев, дуца живги чӀвалев, дуца жив чӀвараб мехалъ гъов чӀванилан дуе Аллагьас кириги кьолев. Гьев чи гуро дур тушман. Дур тушман вуго «نفسك التي بين جنبيك». Мунго дуего бищун кӀудияв тушман вуго, мунго дуего, дур нафс. «وامرأتك التي تضاجعك», дуда аскӀо йигулей дур чӀужу. «وولدك من صلبك», дур мугъзал гьодилъа къватӀиб бачӀараб дур лъимер. Гьале дур тушбаби. Кин гъоб? Нилъ лъималаз, хъизаналъ, нафсалъ Аллагь разияб гуреб жоялде тӀамиялдалъун. Аллагьас нилъ гьареги «الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه». Бицунеб жоялъухъ гӀенеккулел, гӀенеккаралда гъорлъа бищун пайда бугеб тӀаса бищулездасан. Цо гӀадан лъабулеб буго, гӀадамазин бицунеб жо кваранаб гӀиналдаса жаниб биччалин, квегӀалдасан къватӀиб биччалин, жинца абунани, жанибгицин биччалари. Цощина доб къватӀиб инчӀого жаниб чӀеялилан хӀинкъун. Гьединалъун нилъер тогегиха. КъватӀиб инегӀанги жаниб гӀайги биччазе Аллагьас тавфикъ кьеги, нужер жамагӀаталда баракатги лъеги, цинги нилъги гъоб диналдаса мурадлъун бугеб цоцазда гьоркьоб лъикӀ рукӀин, цолъи, вацлъи, адаб, хӀурмат, квербакъи, кумак, гьелда Аллагьас нилъги тайги, гьелъие кверги бакъаги, дуниялалъул ахир, ахираталъул авал Аллагьас нилъее битӀунги ккезабеги, цинги бачӀунеб гӀел лъималазе воспитание кьезе Аллагьас нилъеда кӀочонги тогеги, нилъ гьаниса уна, лъимал нахъе хутӀула. Жакъа бачӀунелъухъ балагьизе бокьани, лъималазухъ балагье, бугелъухъ балагьизе бокьани, нужехъго балагье, аралъухъ балагьизе бокьани, цӀикӀкӀаразухъ балагьин абулелъул, цин нилъее унеб мехалъ нилъеца нахъе тараб жо, доб буго нилъеда хадуб бачӀунеб жо. Бищун хварасда хадуб бачӀун пайда бугеб жо щиб? Иман бугеб, Аллагь разияб наслу нахъе тараб. Аллагьас кьеги хайр нилъее. Нижеца муфтияталъ гьабулеб хӀалтӀиялъул, дагӀваталъул, гӀадамаз жаниб бицунеб гьабулеб толеб жоялъул гъалатӀал ратани нижеда абе, замечание батани гьабе, предложение батани кье, ошибки со стороны виднее абула, нижеца гьел къабул гьарила, ритӀизаризе хӀалтӀила, нижее лъиеги мукӀурлъила. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Халат ккана, цо редко вачӀун чи вугелъул тӀаса гьекъула.